ringphai. Varivarana thangthang ithumli shitkasangabing, member kathar chapmai theikhangasak leingasakchinga. Varivarana ithumli lumashanmida ithumwui church lumlāk eina leingasakchingda khalei chiwui vang Varivarali masotmichingsa. Thuikahai Sunday li ithumna Varivarali seihā kasā eina khangasun kajiwui maramli ithum phaningrumai. Aya Saturday, Women Society wui thumrāda chiko kakashungwui Rising Day khamayon chili, Varivarawui sāmikahai thot thotli hāngkhamaron kajiwui maramli phaningrumhaira. Arui ngathorva, no more excuses. Tangkhul tui kathā kathā nikle yang, da ina tarākha machuklaga ngasānaobingla ngahānlaga, no more excuses, excuses kaji hi kathāda Tangkhul tui eina hāngnikhala jiakha, hāngkakatei da khanara jilei. Excuse after excuse. Ithum kachungkha mirinli hāngkakatei mirin hi ringtheilāka ithumva. Hāngkatei thuikahai. Masāhaiakha thāda hāngkateilaga masāthu ji. Mavāngaiakha thāda hāngkateilaga mavāthu ji. Arui ngathorva, hāngkakatei mirin makhaleiya mirinli okathui kaji maramli phaningrumngai jina. Na hāngkakatei mirinli maringdo, hāngkatei theilāk ji. Nashāvana chi sālu jiakha hāngkateilaga escape sākhavai yāmkhavai kasā. Church kāhaosa jiakha hāngkateilaga makākhavai hotkhanā. Hāngkakatei mirin kaji ina phaninglaga, next Sunday li khi matuisido da phaning phaninglaga, tei ithumwui hāngkatei theilāk, pastor ila hāngkateilaga, mavāngaiakha thāda, mazatngaiakha thāda hāngkateilaga, zingrotlila phenyang, weather lila phenyang, iwui sārilila phenyanglaga hāngkateilaga thāda mavākha mavāngaithu ji. Hāngkakatei mirinli ringserra. Chieina hāngkakatei mirinli machukyang kaji phāmei jihaida ina hi arui ngathorva chiwui maramli phaningrumngai jina. Teolāk kahai naoshinao a chila hāngkakatei kaji hi themlāka. Thang ngathor kha nao china school makāngaithui jida. Chieina ashāvali, ava, ya chi school makāmara. Yo, khiwuivang school makākida? Ava, akui kazāya. Ari chi shaihaolaga kui kazā phan, vai, raihaora, khikha mathāmara, nao kui kazā chi. Ari shaihaosa, laga kāhaosa. Ai, ava kha, akui kazā mang maningno. Ayala class mathāda makhuimano. Miss na hāngda, iwui uniform chi zakshinai jiwo, iwui pheihop chi shinaolu jileiwo, uniform chi makhaonaira jiwo, ngasaolu jiwo. Excuses tarākha nao chinala sāila. School makākhavai avali convince sākhavai tarākha hotnāthei jida. Yang, chila vātlaga, chilaga, iwui lairik chi pā chila kānghailaga, school makākhavai ana tarākha excuse hāngkateilaga ava chili convince sāi. Ithum kayākhana thang kachida mirinli hāngkakatei mirinli ringkhala kaji nana katheida. Nala thei, Varela thei, ila thei, iwui Varela thei. Varena nina katheina hāngkakatei mirin kharing hiya. Nashāvana theisālapai da, inaongalāva hāngkatei theinaiwo kaji nashāvana theisālapai. Ina phaningungchinga iwui mirinli, Varena ili kaho shāshālaga ina hāngkatei reklaga yāmkazat mirin tarākha ina phaningung leida. Na chonanglāk shāngaira iwui testimony, kateokha iwui sermon li ina zangda chilila hāngngaira. Varena ili rākaho atam tharanli ina Varewui eina yāmkhavai tarākha hotnā, camp zangkhavaila rāho, Bible study vākhavaila rāho. Ang, thālala ina excuse tarākha phā, iwui excuse khi do, iwui dress malei. Iwui long pant, i church kākhavai dress malei. Iwui hakmeikap kaji excuse. Ngasānaobingna Sunday school vāsa kaji, iwui dress malei. Iwui formal pant malei. Dress li formal eina kālāsa. Iwui kamees khamathā maleilaga, excuse tarākha phālaga church la mavāma. Camp vāra, ngasānaobingli camp vāra ji, hapta akha chili, mati thang vāpihaora, ke, chili vā, i khi sāri sangra, ngasānaobingli, iwui pheihopla kākahaira. Hina, nganuilaga iwui hakmeikap kaji excuse sāri vang eina excuse sālaga, Varena ili samphangngasakngailāk kaji, Varena ili mingailāk kaji, iwui mirinli leingasakngailāk kaji lemmet kayākha ina khalanhaoda. No. Khiwuivang do? Excuse hāngkateilaga khalanser haowa. Aja Haoyang camp sāhaora. Youth pāshina Haoyang camp sāhaora, chieina camp li vālu da avana hāng, chieina iwui sāri maleimana, chikya zangli. Iwui pheihop, iwui dress maleimana. Na dress eina camp vāra da vā, maningmana ya. Zakashila, kachamla khalei chieina vāra se. Excuse tarākha phālaga iwui mirinli Varivarana kahola mashāthu. Excuse tarākha hāngkatei pam leilaga, Varivarana ili mikhangai lemmet china masamphangkhuila kānthuikahai kachungkha lei kho, ishingra. Chiwui vang eina arui ngathorva, hāngkakateiya mirinli maringasa, kaji maramli hāngngai chi. Hāngkakatei mirinli maringasa. Thang kachida mirinli khiwui vang eina iwui kaphaning maungshungthu khala kaji maram tarākha hāngshapra de. Ina nali, ani nawui kaphaning khiwui vang eina maungshungthu khala da ngahānsi kaja, awo, na khiwui vang eina nawui kaphaning maungshungthu khala da ngahānsi kaja nawui reasons tarākha mishapra de. Pheisā makhalei vang da se, jida de. Katamnaobing, yo, i avāvana mathā support masāthu, yani graduate masāthu jidala se. Excuse hāngkateida khalei ya. Khiwui vang do, avāvana support mathāda masāthu. A khaleiwui vang eina i mareisangthu jida, hi khaleiwui vang eina, chi khaleiwui vang eina i ning maringphākharar de kaji tarākha lei de ithum. Excuse tarākha sāda lei de. Church kakāli lapai. Kuinao kateokha thui mathuklaga church kāhaosa da kaholi weather nao kateo mamathāsākha, ili kui kazao. I makāthuke. Paiket eina khalan ni de. Ngashima church vāsera namang thui yana kui makazālākthu. Kui kateo nganingsai, kha thuilaga vāshap thisā kan rāyao. Makazāpai ji, Sunday ngathor makazāpai ji. Tenao kazāhai he, church makāthura. Nawui vang achi ringphā, paiket ya, achi i kazāhai, church makā. As achi i phasā teokha maringphānāthura. Bible study ma. Ang ya huina biao wo. Hidi hi. Excuse hakmeikap kaji da lei. Ang ya huina biao wo. Pung akhali lam mapirang sā jida, khani lam pirang sā jida. Mapivālākthuda church makāthu. Lame excuse tarākha sāi, Varivarali ithumna. Laga ngathor chi Varivarana nali matuingai, nawui manglārinli reisangkhavai, haksangkhavai, Varivarana nali machinkhavai hāngkhangai tui tarākha nana khalanhaowa, manganākhuithuwa. Na chi miss sāhaowa. As china maningsāsi kaja i ringphāsāra de. Ana maningsāsi kaja i ishi shimkhur ringphāsāra kho. Ya, iwui naomayara a china pheisā chiyākha demand masāsāsi iwui shimkhur ringphāsāra kho. A maleisāsi kaja i chili matātungsāmara kho. Iwui ngasotnaopa china marāhosāsi kaja mahosāsi i mavāsāmara. I makongluisāmara. Milila phen, excuse mangli hāngkakatei mirin mangla sai. Ana chi ili saida marāhosāsi, i makongluisāmara, ningkakatat samphang atam tharan, kato, you have dozens of excuses. Nawuili tarākha phāriya jina, dozens of thāda excuses. Hāngkakatei maram tarākha nana phāritit haijida. In terms of giving, Varivarali khamiwui maramli, yaron ngalābingna, oh, ya tolop lam zālaga income maleilaga i Varivarali kathāda miura, da mamithu. Ha? Shakzā khuileoda miura thākara jiakha, achuna ini shakzāli pheisā tarākha tāhaino, chieina chi leiman marun kānro da mamithu. Nao leihai atam tharan, ya, inaova lairik tamda, leina boarding li pamda, ili mira da expect masālu, naowui fees chungnada shokhaida, da mamithu. Ashama pension tangda pension tāhai atam tharanli, ili expect masālu church. Iya pension nao eina okthuida khalei kho, iya khi miura, iya pension nao chieina i mangchanglaga chiluira. Excuse tarākha lei, hāngkakatei maram makhalei mangma. Ha? Yaronlaga eina haophoklaga kasār vāshungda alung hili excuses tarākha sālaga Varivarali mamisei, chilala sāpai. Excuses tarākha sālaga Varivarali otram mangathilāksei, chila sāpai. Excuse tarākha sālaga mili mangachonlākkakei, chila sāpai. Masākapai maleila, sāpai serdala. Kachi healthy sāla, masāmana. Milila mangachonkhuithu, Varivaralila sheba masā, otram mangathikhuithu, excuse tarākha sāi. Nali deacon sāmikhavai rākaho tharan, Ya masātheimara, ya tui lam thāda mamatuithei, ya aruili mazangtheimana. Nali women wui kathāna sākhavai, youth wui kathāna sākhavai rākahai atam tharan, yo, ya khikha masātheimana, ya chila masātheim, chila masātheim. Hāngkakatei manga, Varena nali kahonna rālu da. Masākathei chieina rālu jida, tamkhuiranu jida, tamkhuisa jida. Ithum ot sārumsālaga tamkhuingarumsa jina. Mirin peina excuse sākha na marāsanglākmara da. Ina Sunday wui program semlaga, cho ali thānkhavai hānglu cho, thānmikhavai ali hānglu cho jiakha, Varethānna hāngvālaga, "As, ojā mamayāmana o. Masātheimara ji o. Sākatheiwui vang eina nali kaho maninglākmana o." Katharan rāsangra do na, masātheimana, masātheimana, masātheimana. Mamatuitheimana, mamatuitheimana, mamatuitheimana. Ya aruili mazangtheimana, ya mai mashāmana, mai mashāmana. Katharan mai shāra da phaningda na. Mai mashā kazakzak phumra, khiwuivang, nava hāngkakateiya mirinli ringshonda lei. Marāsanglākmara manglārinli khiwuivang, nava hāngkakatei mirinli ringshonna. Mathānthei kazakzak phumra, khiwuivang khala jiakha nava hāngkakatei mirinli ringshonna. Rāsangmaraola, chili growth leira da phaningla, malei, mishingra, maleilāk makho. Iya masātheimara majilākalu. Sākatheiwui vang nali kakapang maningmana. Kha rāsangkhavai church na rākahona. Machuksei, saklāk eina khamachuk atamna da khui chi. Ithumna hāngkakatei mirin ringakha transformation marāmana. Mirin khangachei marāmana. Renew masāmana. Nawui mirinli kathara mirin marāmana. Nganaoungluishit khangasak mirin marāmana. Nana old is gold da pamhaiakha, ai thāda kachama chi sinana da pamhaiakha, kathara khamong masholākmana. Saklāk eina khamachukta, khamachuk atam da rāsā jida. I ready masāranga. I'm not the right person. Ina masāngaimasa. It's not the right time. Iva atam maningmasa hi, atam machang jida. I can't. I'm too old. I'm too young. Excuse mangda sai hāngda. Rākahai atam tharan i masāda, i rānairasa. I nganuināphuisa. Hāngkakatei maram chungnaiya shingra. Varena ithumli masāngasakngaimada kaja akha chila khikhala jiakha excuses. Hāngkakatei mirin hi Varena masāngasakngailākmana jiko. Khiwuivang khala jiakha, nana hāngkateiakha, nawui mirinli khangachei marālākmana, rarkasang marālākmana. Aja khanuithot kachungkhana, ishāvāna ili maleishimana, ishāvāna ili maleishimana, chiwui vang eina i lairik matamngaimana. Hāngkakatei sārna, excuse manga. Thālala ili chi malomilaga, thālala iva atam chāda textbook malomimada i fail sāngaina. Hāngkakatei manga. Ishāvā ishāvāna ili pheisā mathāda atam chāda machorāthuda i exam fail sāhaowa. Hāngkakatei manga. Effort mamithumana. Effort misāsi kaja, ngasotnaobingwuila borrow sāsāpai. Lagala thāda pass sāsāra. Mahotnamana, thāda fail sāngai. John chapter 5 li, naomayara Yuishangna mathālāk eina pāmihaira ko, arui ngathor chi pārumlaga phengrumhai. John chapter 5 kapā atam tharan ithumna phei sheikashiya crippled man, mi akhawui maramli kapā samphanga. Sheikashiya mipā hi Bethsaida kaho, kala Bethesda la kaho. Rakhong chili raingaina da rakhong chili zingkum kayākha rāngarai jido? Yuishang zingkum kayākha do? 38 years. Zingkum 38 rāngarai jiko, raingaina da. Phaningyangra. Raingaina da zingkum akha hospital li vāhāngrai. Machotmarao do. Nali kachāng hospital li vāpilu raingaina da machot do. Hapta akha hospital li vākapi machot do. Saknaisa. Kachāngkha arishangli ngahai ko, masakmala, shimkhur katongla kapi kapam phākhui kachot. Chila chotnaisa. Mipā hi, sheikashiya mipā hi, crippled man pā hi, 38 years, zingkum 38. Athum zingkum kathāda shānkhala. 38 years vāngarai pammi jidai. Laga khiwuivang khangarai do? Rakhong chiwui maramli kapā atam tharanli, rakhong hili marak marakli Prohowui kazingrao tāi jimo. Bible chili kahāng yang. Prohowui kazingrao chi kazingram eina tālaga, tara chi tākhanuki jimo, rakhongwui tara chi tākhanuki jimo. Laga tara chi tākha, Bible chi pāyangra. Tākhanuklaga kupcham haira chieina, zangrok kaji mo, kakazānao tarākha rāngarai zatna hospital thāda. Laga tara chi nganuk kuphaira jihaoda zangkhare pa chi, zangkhare pa chi kharai samphang. Kakhaneli zangkhala second, third pala marai, kha zangkhare pa china kharai samphanga da kapihaida leida, khararchan chi pāda kha, John chapter 5 chi 1 wui azing chi pāda kha. Chieina kathā, thangkha Jishu rārāsai ji mo, rālaga shaikashiya pa chili Jishuna ngahāna jida, kathāda ngahān do? "Do you want to get well?" Na raingaila? Translation khangateili pākha, "Are you serious about getting well?" Na kachangkhat, raingai kachangkhatla? Chida chi, Jishuna rāngahān chi. Chieina kathā, "Ma, amei, i raingaina, ili lumashanmilu," jila? No. Ana khi hāng do? "I don't have anybody to help me." Ili ngachonmi khavai khipākha maleimana. Excuse haophok haira. Hāngkatei phok haira. Iwui khayon maningmana. "It's not my fault. There's no one to help me. I'm all alone. You see my leg, I can't walk." I manganingkathuklaga, i mazatpailaga, ili vamzang khavai khipākha maleilaga, ina nganingkahaosa jihaoda mi akhana phat nganingkala azangra thuihai. I nganingkahaosa jihaoda aphat zangluihaisa. I nganingkahaosa jihaoda akhapana rihaisa. I tarākha chi attempt sāhaira kha, I'm all alone. I can't help it. And it's not my fault. It's their fault. They didn't give me a chance. Excuse me, nai. Tarākha hāngkateilaga Varivarali ngahānkahaoda leisai. Hithāla hi number one excuse kaji hi hili kahāngdala. Number one excuse hi khi do? Hi kakapikdala. Iwui khayon maningmana, awui vang einana, athumna rithuikahaina, athumna ili atam mamimana, athumna ili rikhuishon haowa, ili khipākhana mangachonmimana. I'm all alone. There's no one to help me. Excuse tarākha sālaga Jishuli ngahānkai. Then Jishuna ali kathā ngahānka do? Yo, thāla, nali lumashannai vai. As, mi kateinala alila atam khami sāsi phāra jo, I'm so sorry, machimanai Jishuna. He looked at him in the eyes and said, "If you are serious about getting well, then pick up your bed, get up and be on your way." Na raingaiakha, nawui bed chi, khumphā chi khuiphunglu, achālakha khumphā chi, ithum khararnaobing, ithumna thuithei, khumphā hoda khararnaobingna kayāngli pingnao phai. Thāda shimlung changli kapi chi matheithura. Kha kayāngli pikhavai khangung khangvā kapai khumphā hoda akha leisādai. Khumphā chi khuiphunglu, laga nganingkahaolu, laga shimunglu, da Jishuna ali kasodai. This man got up, took up his bed, and went home. Nganingkāya, arise, nganingkālu, take your bed and leave. Ngalāngda nganingkālaga bed chi khāngkhuilaga ana ungthuihaowa. Varena nali ili ngahānkhangai akha chiya, are you serious of getting well? Na raingaila? Na kachangkhat raingaila? Chidai. Phareng kathor, kazāda khalei, kazāt kazāda khalei kayā zangli do? Raingaila da khangahān china kahāng hi. Kakazā mang chili phasāwui kakhanang kakazā chimangli kahāng maningko. Nawui addiction lapai. Na addiction chiwui eina raingaila? Mili khamashat, mirin kharing lapai. Chiwui eina raingaila na? Nana ngathumda sāchingda khalei morei, chiwui eina raingaila na? Nali narai kasā khi lei do? Naraida khalei khi lei do? Na chiwui eina raingaila? Leiman tarākha zanghaola, laga leiman china nali khalapai leila? Na leiman kazāt chiwui eina raingaila? Varena chi khangahān ringthor ithumli. Maraingai do? Raingaiya jiakha, kateokha effort milu. Arise, nganingkālu, and take your bed and move on. Nawui problem lapai, nawui addiction lapai, nawui acham aram makaphā lapai, mili mikpaishi kathei lapai, khi mamei do, matheimakho, kakharam lapai, khi mamei do, na chiwui eina raingaila, raingaiya jiakha, na karthuilu, na ningkalu, laga zatlu, jidai. Ina Bible hi kapā atam tharanli, Jishuna mi kachungkhali, Bible li Jishuna mi kachungkhali raikhami leidai, yang? Ithum pākhuiser miracles perform sā tarākha lei. Ili lumashanmilu da pharai kakazānaobing rākho atam tharanli ana, raihaoranu da raingasakhai kachungkha leidala, maningla? Kaikhali ngalei, mikli ngalei teimilaga mik khangapeo raikahai langvātla, mik theikahai langvātla. Raihaoranu, nawui shitkasang nali raihaoranu, your faith has made you well. Kachungkha lei, raihaoranu, raihaoranu da kakaso tarākha lei. Hiliva, John chapter 5 liva, thāda Jishuna nali kazāhaola, ya, ili kazāhaowa da, ana excuse tarākha sāwui vang eina, excuse tarākha hāngkatei chieina, Jishuna raihaoranu machimdai. Khangateiwui raikhami matham, o raihaoranu machimna. Kha, if you're really serious about getting well, arise, maningkha, give some effort. Thāda raihaoranu da Jishuna mahāngmanei, paikhet eina maraingasakmanei, kha ana excuse tarākha sā chitheilaga Jishuna, nganingkālu, laga nawui khumphā chi khāngkhuilu, laga zatlu. Effort kateokha milu, kaji kahāng sāda shingra. Ina hi pālaga, oh, hiva ya ngateilu mo. John chapter 5 pā hiya, ara, pharai kakazānaobing tharāli raikhami chieina ngatei leidai khararchan hi. Shanaopavana John theirali rāsā kazā eina thāda raihaowa kajipa chi ngatei leidai khararchan pā hi. Hipa hiliva, mipa chili kateokha effort mingasak mikhavai chaka mi leidai da ina pākhui jidai. Hipa hiva. Thāda raihaolu da pronounce masāmanei. Kha na raingai kachangkhat jiakha, raingai kachangkhat jiakha, nganingkā. Chotda leira. Crippled man da, shaikasha mina, kathāda, yo, Varivara, Jishu. I maningpaimada, i mazatpaimada, kathāda ili na nganingkālu da ngahānkāpai ja, ngahānkāpaira da maningla ya. I maningpaimana china theitheilaga ili kasā nganinglu jikhala. I need somebody's help. Nganingkā. And nawui khumphā chi khāngkhui. Laga zatlu. Effort mingasakngaila. Arui ngathor rāzangda khalei, nalila effort mingasakngaila. Nali khalapaida khalei any kind of addiction. Nana struggle sāda khalei morei, nawui shimkhurna chotda khalei, ngasheida khalei morei, khikhala mathei. Yang, khikhala mathei. Na raingaila. Are you really serious about getting well? Na chi raingai jiakha, you need to give some effort. Effort kateokha mira. Varena nalila arise, nganingkālu. Thāda automatically raimira da maphaningalu. Nganingkālu, effort kateokha milu, nganingkālu, laga nawui khumphā chi phunglu, laga zatlu. Put some effort into it to make well. Kajida. Na raingaiakha kateokha hotnālu shingra. Nala hotnālu, mili thāda maphenpamshonlu. Mahāngkatei pamlu. Mili maphenpamlu. Thālala iwuiva, thālala chi arila malomilaga, thālala ari chila mapeithuru, ya thālala chilaga, iwui pheisā maleilaga, hāngkakatei ot mangne, effort kateokha milu. Matt Brown na, "It's easy to get comfortable in our weakness." Nawui khangazan chili phenlaga leiyalāk eina pamthuikahai kaji hi ngavāpailāka jiko. Nawui khangazan chili phenlaga, ya, pheitekhaolu. Chieina ya manganingkālākmara da exercise masālāka ko. Manganingkālākla thāda pheitekhaira da thāda, aphei chi thāda ngasheipamlaga khalapailaga thāda exercise masāmara, kazatla mazatlākmara thāda khalapailaga mirin peida ya pheitekhaira da pamra jiakha raimaraola? Maraimara da. Effort kateokha milu, achiva khanganing yanglu, laga veranda nao chila khazatlung zatvā sāyangra. Thākha chili rai jida. Chi kahāng sāna, Varena ili. Jishuna mipa hili chi kahāng sāna, put some effort into it kaji chili kahāng sāna. Ithum hi, it is easy to get comfortable in our weakness. Iwui khangazan chili phenlaga, iya phei kazāhaola, iya chothaola, upai malei da chili pamthuihaira jiakha mirinli mareisanglākmara. Arui ngathor ina hāngkhangai, ngahānkhangai, na raingaila? Nawuili or nawui shimkhurli nana raikhangai apong khi mamei leili do? Mahāngkatei nganaolu, kha effort kateo milu. Sheikashiya mipā china hāngkakatei thāda mahāngkatei pamlu. Automatically thāda raihaoranu, machimara. Kha nalila effort kateo mingasakngai, Varivarana nalila effort kateokha mingasakngai. Nganingkalaga at least hotnangai. Na addiction li problem leidalei jiakha, ari araili problem leidalei jiakha, ngasānaopā chili mangasosālu. Apam chili thāda mavāsālu. Na chili vākha na kongluira chi theitheilaga khiwui eina vāda. Ha? Chi kahāng sāna. Ara chili tā chieina nali khuina phrik jiakha, akhamala na chili vāluila thāda khuina phrikkhavai apam chili vālui, vālui jila, mavāluimana. Khuina phrikkhavai phrik da ili aya, mavālu khuilei kho, da yāma. Sheikashiya mipā hina khipāli khararchan sāda khalei do? Huikhame, Savior, ali khararchan sāda khalei da. Laga Savior a chili ana excuse, "I have nobody. I have no one to help me. Look at my leg. I'm crippled, man." I sheikashi mina. Laga mina rithui, rithui ji. Khipāna mangachonlaga. Khristana ali simple sālāk kahai, paimeikap kaji question khangahān da, na raingaila? Yes, i raingai. Ili raimilu, lumashanmilu chi kapai chili ana khi hāng do? Thālala, ili athumna rithuihai, rithuihai jiwo. Excuse tarākha sāthuihaoda. Varivarawui sokhami miss sāpailāk china. Then Varivarana ali, Jishuna ali, effort, kateokha effort milaga, akhalattala hotnakhavai exercise sāngasaka, nganingkāngasaka, awui khongpā chi khāngkhuilaga phungngasaka, laga zatngasaka, laga raihaowa. Khararchan chi tarākha mavāluisei. Raihaowa kaji china thāda. Ina focus sāngai pava, ana excuse hāngkakatei pā chi focus sāngai aruihon thong. Ithum kachungkhana hāngkakateiya mirinli ringda. Aja nawui vang rakhong chi khi do, hāngkakateiya rakhong chi nawui vang khi ngasāra do nashi shimkhur vang? Hāngkakatei, hāngkatei khavai rakhong malei do nashiwuili? Nashi family li hāngkatei, hāngkatei khavai rakhong maleili? Nawui personal life li hāngkatei khavai maram kayākha leili? Youth bing, church makākhavai hāngkatei khavai rakhong malei? Vareli otram kathikhavai rākahai atam tharan hāngkatei khavai maram malei? Atam manangmana wo. Atam chi katotnai wo. Do not look at your bull anymore. Nawui rakhong chili yangshon machialu. Hāngkateishon machialu. Just answer the question, yes or no. Raingai jiakha raingai. Maraingai jiakha maraingai. Yes or no question maida. Chi ngahānkakā kasak maleilākmana. Na kali sheishit leido aja? Do you want to get well? Do you really want to get well? Are you really serious about getting well? Raingai kachangkhatna. Ithumna saklāk eina ngahānkhangai, ngahānkhangi kaji chi, chilāko ishi ngarā. Nili phenkhavai maramla tarākha leira. Shimkhurwui pheisā makhaleili phenkhavaila maram tarākha leira. Ali phenkhavaila leira, khongnainaopali phenkhavai leira, atamli phenkhavai leira, pheisāli phenkhavai leira. Phenkhavai maram tarākha lei. Kha Varivarana nali sāngasakngai, na sāngasakngaimeikap kajipa chi. No more excuses, my child. Mahāngkateiluialu. Just answer me, yes or no. Raingai ka maraingai ka. Raingai jiakha, take up your bed and walk. Arise and walk. Garthu. Effort kateo milu. Nganingkāng. Zatlu. Kharai phan samphang. Varivarana ringkathor rātāda khalei kachivali, kachikathā hāngkatei khavai rakhong hirikha nawui shimkhurli rungngai sākha, nawui personal life li hāngkatei khavai rakhong hirikha leisākha, chi sāshimit kashapwui pangshap miranu. Laga chi sāshimit hailaga, no more excuses. I need to move on. Excuse masāluimara, mahāngkateiluimara. I need to move on. Laga zatda mi ava ngasāranu. Amen.